Sayğılı arqadaşlar, selâm aleykum! ATR telekanalınıñ yayınında Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bugün bir saat devamında biz yayınnı alıp baracaqmız ve soñki aktual adiselerni sizlernen beraber laf etmege planlaştırdıq. Elbette ki, şu haberler sırasında bu qırımtatar halqına yarımadada devam etken rus işğalcileri tarafından basqılar, Ukraina ordusınıñ Qırım dail olmaq üzre çeşitli Rusiyeniñ işğal etkenler işğal etken topraqlarına saldırılarnıñ ve ücümlerniñ şiddetleşmesi ve Rusiyeniñ içerisinde yüz bergen adiseler, elbette ki, bir saat devamında qırımtatar tilinde biz yayınnı alıp baracaqmız ve musafirimizle beraberlikte bu Olıp bitkenlerni analiz etmege tırışacaqmız. Musafirimizni taqdim etmezden evel men qayd etmege ister edim ki, bugün işğal etilgen Qırımda kene rus işğalci quvetçileri qırımtatarınıñ evi, İlyas Murtaza Muslimovnıñ evini Yedi Quyu qasabasında tintüvge oğrattı. Tintüvnen keldiler. Qırım birdemliginiñ Bildirgenine köre, bir qaç silâhlı rus quvetçileri saba beşte qırımtatarnıñ evine basıp kirdi, demek, şorbacını yerge yatırdılar, çeşitli vesiqalarnı kösterdiler ve sanki dersiñ, işte, terrorizmnen ve Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclisi ile bir alâqası barmı dep sorular sorğanlar. Elbette ki, bütün qorantalarnı qorquttılar, elbette ki, ev saibiniñ Tezden, işte, özü yaramadı, çünki oğlusını polis bölügine alıp kettiler. Babası ne yerge alıp ketesiñiz sualine, sadece, işte, sorğu yapacaqmız, dep cevap berdiler. Amma buna baqmadan, elbette ki, ev saipleri ile, qoranta azaları ile böyle qaba bir şekilde davrandılar olarğa qarşı ve qırımtatarlarına bu şekilde basqılarnıñ devam etkenini daa bir kere aytmağa mümkün ki, hatırlatam ki, tünevin rus işğalcileri Qırımtatar siyasiy mabuslerniñ imayecisini, meşur qırımtatar advokatımız Emil ağa Kurbedinovnı da tutqan ediler ve onı da 20-30 daqiqa bu ekstremizmnen küreş merkezinde sorğuğa çektiler ve kene onı çeşit türlü ağlarda Rusiye askerlerini ve Rusiyeni sözde aqaretlegen mesajlar yazğanında qabaatlap memuriy dava açtılar. Bu davağa köre apishanege Atmadılar Emil ağanı. Bu davağa köre oña farqlı diger cezanı belgileycekler. Tam olaraq ceza belgilev mahkemesi ne vaqıt olacağını işğalciler aytmadı. Bu ve diger meselelerni biz Qırımtatar Milliy Meclis reis muavini ve Ukraina millet vekili Ahtem ağa Çiygoznen laf etmege planlaştırdıq. O bizni eşite ve biznen canlı bağda. Ahtem ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Ahtem ağa, Qırım haberlerine keçmezden evel men acele habernen siznen subetimizni başlamağa isteyim, çünki bugün bütün telegram kanallar, bütün, demek, Rusiyeniñ matbuatları ve dünya matbuatları dep aytmağa mümkün, çünki artıq NATO gener sekreteri bunıñ bile açıqlamasını yaptı, Navalnıy, rus muhalefetçisi, apishanede öldi, degen haberni Rusiye apishane hadimleri yayınladılar ve soñra bu haberni atta Putinniñ, demek, sözcüsi, spikeri Dmitriy Peskov tasdıqladı ve aqaten de Navalnıynıñ ölgenini artıq er kes tasdıqladı, sadece qorantası daa bilmeymiz, dep ayta, advokat anda barğance. Siziñ fikiriñizce, bu adise bizge nasıl tesir etecek, böyle bir soñ olacağını siz bekley ediñizmi şahsen? Men bellesem, Navalnıy özü küçüni, rusçasına pereotsenil, ne demek tatarça? Biz içün, men bugün mına tüşünem, Alla körsetmesin, Bizim Nariman ve bizim dostlarımıznıñ vaziyeti daa ağır, Navalnıyge baqqanda. Bütün bu çeşit dünya bu meydan, bu institutlarnıñ başlıqları, ebet, bir qaç kün söylerler, soñ bir körüşkende daa bir kere aytırlar Putinge. Amma onıñ böyle büyük cenk kitkende böyle şeyler Çoq böyle rezonans çoq olmay böyle ölümlerde. Amma siziñ fikriñizce, yani bu... Men bilmeyim, ne beklediler? Ne beklediler? Vot, doğrusız aytayım. Men türmeden çıqqan soñ yüzler kere ayttım, anda da söyledim. Bu... Avropanıñ teşkilâtlarınıñ büyüklerine, Amerikanıñ, yüz kere söyledim, dedim, bu Putin içün aslı da bu aq, insanlarnıñ aq-uquqları bir kap. Amma o, yahşı, Navalnıynı öldürdiler, üç kün söylerler, unutur keterler. Biz içün şu, biz içün şu Narimannıñ ve bizim balalarnıñ vaziyetini daa çoq diqqat etmek kerek ve Alla körsetmesin, böyle haber bizim başımıza tüşmesin. Alla saqlasın, ebet, çünki artıq bundan evel bir qaç qırımtatarı ve diger siyasiy mabüslerniñ apishanede vefat etkenlerine dair haberlerni çoq eşittik ve bu Rusiye içün, ne yazıq ki, normal bir praktikadır. Ve Aleksey Navalnıynıñ de bu şekilde ölgeni, Rusiyeniñ seçimlerinden evel Putinniñ de bir taraftan özüniñ insanlarına köstergeni bir mesac ola bile. Bizim içün bu ne içün önemli? Men asıl da bu meseleni neden aldım? Çünki, bilesiñiz, Navalnıynıñ ciddiy bir destekçileri, taqipçileri ve büyük bir kitlesi bar edi. Yani Rusiye içerisinde er angi bir protestler, Rusiye içerisinde er angi bir qarmaşıqlıqlar bizim faydamızğa. Şimdi Navalnıynıñ ölgeninden soñra siziñ Gülsüm, fikriñizce böyle olmaycaq ola öyle bilemi? işler. Gülsüm, olmaycaq öyle işler. Birinciden, sen İrannı aytqanda ya da diger arap devletlerin söylegende, anda nas, nas basqı çoq olmasa da, anda insanlar bazı bir içteki tarihiy bir mentalnosti başqa. Mında bıdlo. Biz çoq şeyler öyle şeyler kördik. Ne, ne beklemey? Ay, tiri qalsa da, soñ ne, saylavları yutacaqtı. Saçma şey. Ay, öldi, soñ ne, saylavlarda şunıñ bütün bu rus neleri turacaq da aytacaq, yoq, biz saylavlarğa iştirak etmeycemiz ya da bu bülletenlerde bir şeyler yazacamız. Soñ ne olğan? Mesele başqada. Bunı yapqan insan bir dene, Putin. İşte bunıñ cezasını almancez bu şeyler devam etecek. Navalnıyler de olacaq, ondan da evel oldı, soñra da olacaq. Ya Navalnıynıñ, daa doğrusını aytayım, asıl da bir ap qadar bir içimde nedir ya, şu nasıl deyler? Begenmeysiñiz, ya, añlayım. Yoq, begenmemek de degil, işte, canımda bir şey, içimde ap qadar bir şey qopmadı. A, anladım. Böyle kibi Navalnıyler o 20 sene östürdiler Putinni. Onıñ çıqışlarını alsañ köz ögüne, demek başqa ülkelerde, devletlerde insanları öldürgende, bu er şey siyaset, Rossiyanıñ siyasetine kelişe emiş. Men başqa şeyler düşünem. Bugün biñlernen bizim askerlerimiz öle. E, o askerlerniñ has soyunı almasañ, olar bütün dünya olarnen ğururlanmağa mümkün. Olarnıñ da bala-çağaları bar. Ne sebepten men şu Navalnıy içün başımı ağırtacam? Bir-biriniñ sırtına yetmesinler. Estağfurullah. Ebet. Ayrıca, Navalnıy aqqında, bilesiz, mına, Qırım buterbrot degil dep aytqanını, menimce, iç kimse unutmadı. Ve bizim içün de bu, demek, ne qadar insan artıq öldi, yani arqasından çoq da yaman şey aytmağa da istemeysiñ, amma er alda bularnı hatırlamaq da Yoq, ayrıca toqta, kerek. Gülsüm. İnsan, toqta, Gülsüm. İnsan bir ömür orospulıq yapıp, bir ömür hıyanetlik yapıp, şun demek, ölgen. Ne endi biz, ay, ölgenler içün yaramay şey aytmacamız. Yoq, öyle olmaz. Men asıl düşünem, bu bizim evelden qalğan adetlerimiz, yahşı adetlerimiz, qartlarğa qol öpmeye. Men er yerde söyleyim endi. Bu bizim yañı tarihimizde er kesge de qol, er kesniñ qolunu da almaycam. Qart eken, ya bir ömür özü semetdeşlerine, özü milletine zarar ketirip çıqqan, işte bugün 70, 80 yaşında olğan, biz onıñ balalarımıznı ögretecemiz, o qart işte elini al. Çoq şeyler değişe ve değişecek. Qırımtatar, men bir daa söyleyim, qaytara-qaytara, qırımtatar doğulmaqtan qırımtatar degil de, Qırımtatar bütün yaşayışın er kezge qırımtatar olacağın körsetmege kerek. Ne, yani qırımtatar olmaq sadece isim taşımaq degil de, areketlernen de bunı köstermek. Mında siznen 100% razım, Ahtem ağa. Elbette ki, yani bu da bar. Çünki, misal olaraq, şimdi soñ işğalniñ on yıllığına yaqınlaşamız ve bu on yıl içerisinde bizim halqımızğa ihanet etkenler de oldı. Çoq olmasa da, olar barlar. Ve hususan, misal, özüne qırımtatar telekanalı dep adlandırılğan Ve anda çalışqan kişilerge şu an Qırım prokuraturası ihanet boyunca maddiy davalarnı aça. Bilesiñiz, keçenleri bu Ayşe Şulakova degen gazetacığa, demek, jurnalist de dep aytmağa istemeyim, olarğa qarşı bu cinaiy davalar açıla. Ve menim fikirimce, bu meselede şimdi siziñ de aytacaqlarıñız önemlidir. Bu insanlarğa ne olacaq? Halqımızğa ihanet etken insanlarğa ne olacaq? Şimdi siz yasa ve qanun seviyesinde olarnıñ aqibetini artıq belgilemege başladıñızmı? Qanundan ğayrı böyle milletin cezası olacaq. Sen ne qadar doğru qanunlar almasañ, ep ta bir anda senin üç yüzden ziyade, 300 biñ ziyadeden milletiñ yaşay. Bu on senede Ay, o qadar bıqtılar bu, o qadar bu qazaqlarnıñ tarafından, bu okkupantlarnıñ tarafından o qadar kördiler, öz başlarını, olarnıñ başlarına tüşti, o qadar ölümler, o qadar, qaysı birini aytacağım? Sen ne isteysiñ, o cemaat indemeycek ki, qaçan sen Olar senden yahşı bile kim kimnen orospulıq yaptığını. Özü Vetanın sattı, özü milletin sattı. A o printsip Qırımda yaşa, naz yaşasıñ yaşa, çalışmaycaq. Sizce bu doğru degilmi? Qırımda naz yaşaysıñ, ve o doğru. Eger sen köre bile köre bugün bütün Ukrainada o qadar qan töküle, bu Qırımın boşatmaq içün da o qadar qan töküle, sen ne ayıp olsa, sen nasıl düşünesiñ bu işlerni? Sen ne bu festivalleri yapasıñ? Sen ne bu komediya eken? Ayıp olsa kötüñe tıqıl komediyalarnı. Sen tikaran ürmet et bu devletke, bu milletke, Qırımıñ içün bugün öleler. Biñlernen öleler. Ve qayda barmasam cenkke, qayda olmasam, açıqnen söyleyler, Ahtem ağa, mı v Krım budem zahoditi. Ahtem ağa, mı znaem, şo Krım tse naşa, mı znaemo, şo tse vaşa batkovşçina. A olardan ğayrı, ğayrı Qırımın boşatacaq yoq bu dünyada. Naz olıp sen olarğa ürmet körsetmeysiñ, sen ne u vystavkaları, spektaklleri yapmasañ medeniyetiñ coyacanıñ? Ne bu hıyarım yalanları? Sen ne belisiñ, Özbekistanda çoqluq, çoqluğımız, milletimiz bizim öz adetlerimizin, dualarımızın, öz oyunlarımızın bu kanal naz edi, bu Taşkentte, Vay, blin. İşte bizim bir kanalımız var edi, şu bar aqlımdan çıqtı. Er kün orospulıq aytıp, er kün yalan aytıp, ne qadar paxta cıydıq, ne qadar işte bizge bu devlet, bu sovet ükümeti ne qadar bizge yahşı, yahşılıq yapa. Biz onen qurtardıq bizim milletin? Yoq. Biz toylarda dertlerimizni bir-birimize aytıp, Toylarda oynap özü adetlerimizni saqlap. Para toplap. Dualarda kelip, a o kâtçıqlarnen oqup duaları öyle saqladıq biz özümizi. Qırımda neçün mümkün degil onı yapma? Qırımda daa usullarıñ çoq. Bu ne orospılıqtır, bu ne yalandır? Sen ne belisiñ, milletiñ körmeymi? Köre. Neçün degende, nas baqmasañ, bir grup insan kele anda. Nas merasim körsetmeseler, nas merasim keçirmeseler, bir grup, 100-150 adam bir grup kele. Cemaatıñ yoq anda. Onıñ içün bu işlerni düşünip yapacañ. Ya yarın ille de qaytacamız da. Onıñ içün qanunlar belkim saña bir yardımcı ola bilir. Özü bu yalnış yapqan şeyleriñ tikaran yımşatma. Amma cemaatıñ yoq. Bizde, men bir zamanda türmede FSBşnikke aytqan edim, bizde bir laf bar edi, var dedim, adıñ çıqqance canıñ çıqsın dedim. Soñ tercimasını ettim. O dedi, Vı jestokiy çelovek. Yoq, dedim, mı prosto krımskiy tatarı. Onıñ içün er kes bunı köz ögüne tutsın. Amma diger taraftan, mına, Ahtem ağa, elbette ki, açıq ihanetçiler bar, olarnıñ isimlerini biz epimiz bilemiz, bu halqımızğa hainlik yapqan. E, olar qaçıp ketecek, muhtemelen. Amma, misal olaraq, bu çeşit türlü, ne bileyim, toplantılarnı, işte, bayram merasimlerini, yarmarlıqlarnı ve ilâhre kontsertlerni teşkil etken insanlar, misal olaraq, deycekler ki, Bu on yıl keçti, biz on yıl içerisinde kederde yaşap olamaymız, sonuçta insanlar yaşaması bir şekilde kerek, külmesi de kerek, dep cevap berecekler. Yani Gülsüm, Qırımda evelde yaşap, siz mında yaşsız. medeniyetimizni saqladıq deycekler, bu da mantıqlı bir Siz taraftan. yaşsız, e, siz yaşsız, o Özbekistan zamanları aqlıñızda yoq ve ögrenmeye de yazıq ki, alıp da tarihımıznı bu yaşlar sevmey oqumağa. Biz Yahşı de da bir siz haytarma barsıñız, degen. diñleymiz. İnşallah. Buyurıñız. Bizim bir Haytarma degen ansamblimiz bar. E, ale da bar. Ve, ve olarnıñ türküleri bir zaman sovet ükümetini maqtamazdılar. Olarnıñ gastrollerinde er zaman qırımtatarlar toplanırdı destek etmek içün. Amma öyle bir ansambller bar edi, tamam endi şimdi kibi, söylesem matröşkada oynaycaq. Onıñ içün bu manipulâtsiyadır, bu yalandır. Sen bizde o qadar bizim türklerimiz bar, bizim oyunlarımız bar, sen qaçan oları körsetesiñ, klip yapıp, bir şey yapıp, olar ruh bere milletiñe. İşte oğraş öyle işlernen. Bu komediyalar naz ruh berecek? Sen ne bir bu Rossiyanıñ krışasınen bir medeniyet alıp barmağa isteysiñ? Men kördim Tatarstanda soñ soñ ne keldi. Men andan qaytqan soñ dedim, eto folklornaya natsiya dedim. Mı nikogda ne stanem takoy natsiya dedim. Añladıñ? Onıñ içün böyle ağır zamanda birden söyleyim. Bir taraftan sen Ukrainanı bekleysiñ Qırımda. Bezdiñ neçün degende. Seniñ işleriñ yahşı anda. Sen er zaman şellenesiñ, bir gruppañ bar, oynaysıñ. Amma bu evden çıqtıñ ya da o zaldan çıqtıñ, kötüñ yana. Seni şimdi ya tutarlar, ya basarlar, ya öldürirler, ya kötüñe bir qazıq tıqarlar. Sen işleriñni düşünip başlaysıñ nervalanmağa. Men saña aytqan işlerim bu klassik degil, amma tatarlarnıñ eñ bel, nasıl, eñ ince sözleridir. Bütün tatarlar bu şeyni añlar. Onıñ içün, ebet, olar bezdiler, qorqudan bezdiler. Amma o medeniyet degil, o medeniyetni saqlamaq degil. Añladıñmı? Onıñ içün tikaran düşünsinler, nasıl olıp bu Ukrainanıñ askerleri, yaş balalar, men çoq qatnayım, Gülsüm, men soñ cenazelerinde olam, Bu anaları turıp quçaqlap söyleyler, Naş sın vsegda govoril, zavjdı qazav, şço krımskiy tatarı tse naşı bratı, şço Krım tse naşa ih batkovşçina. Min duje povajav vas, Mustafa ağa. A çomu ne možut voni segodni skazati, şço voni povajayut tam v Krımu, vot Narimana povajayut, vin v türmi sidit. Da, mı može Комусь повезло, а кому і ні, мабуть, таке бути, але це твоє кредо, bu seni yoluñ, milletiñ balaları, milletiñ insanları böyle insanlarnıñ artından ögreneler, insanlarnıñ artından ruh alalar, a böyle komediya şoulardan degil. Valla, sen bellemem, şimdi men kördim de şaştım, rus tilinde, añlaysıñmı? Bizge yarın er şeyni bu aytalar da. Soñ yarın betimize uracaqlar. Sen ne beleysiñ, mına Emine söyledi bir-eki keskin laf da. Oqudıñ da? E, oqudım. Oqudıñ. Anda asıl da çoq keskin laflar bar edi, bir çoqları yazdı. Ne o, toqta. O, o söylegeni, eger de biz on dörtünci seneden evel bu 30% aktiv ukraintslernen etniçeskiy ukrainlernen ne qadar biz olarnı çağırdıq beraberlikte bu Qırımda bu ruslarnı basma, ruslardan bu akimiyetni alma, Vladu. Yoq, olar barıp reylerini berdi. Şikun da şu boq, bu Makrenük da şu boq. Bular episi barıp başqalarına reylerini berdiler. E, amma bugün olar qaramanlıq yapalar, demek, anda, mında bilesiz şimdi, bugün Kiyevde. Kim nasıl olar? Yoq, Şikun bu nede oldı, plenu nasıl? Tatarca plen. Esir. Esir. Soñ Sençenko onı çıqardı anda bir afta oldı. Amma ne de olsa, bizde deyler, şçitayetsa. Amma qalğanları nasıl askerlik yapa, ne yapa, onı da biz bilemiz yahşı. Onıñ içün cenkke barğanda, frontta olğanda, olar da er şeyni bileler. İşte biz, bizge er zaman köz ögüne bu şeylerni tutmaq kerek. Ya mına, Ahtem, nasıl tüşünesiñiz, öyle olsa, körüne ki, bugün on yıllıq işğalden soñra şimdi Ukraina ordusı Qırımnı qaytarmaq içün aktiv faaliyetlerge başladı ve bizler de bu topraqnıñ asıl saipleri olaraq bu topraqnı qorçalamaq mecburiyetindemiz ki, bazı qırımtatarları askerlerde bunı zaten yapalar. Aynı anda Qırımda da çeşitli faaliyetlerge, siz misal olaraq aytasıñız ki, köz ögünde bulundırmaq ve doğru davranmaq kerek. Teklifiñiz nedir? Yani siziñ fikriñizce, nasıl davranmalı halqımız? Misal olaraq, çıqıp Ukraina ordusına mı qoşulmalı erkekler ya da farqlı bir variantlarmı bar? Öyle bir printsip bar. Qaçan sen bir aktiv, doğru, aktiv, printsipli yolğa çıqmasañ, kötüñ sıq da indemeyip otur, milletini masqara etme. Faydañ yoq, zararıñ olmasınmı? Da, o da bir pozitsiyadır. Añlaysıñ? Amma men bilem ki, bizim balalar anda da, mında da, Olar çette oturacaq balalar degil. Amma Qırımdan mında kelmeye de, anda bayağı problemalarımız bar. Qorantalarnı ne yapacağımız, balalarnı ne yapacağımız, baba-analarnı ne yapacağımız bilemiz ki, soñ bu yavurlar, okkupantılar basqı yapalar. Onıñ içün böyle şeyleri elbette köz ögüne alasıñ. Olar yaş balalar, episi sennen laf etkende bu şeylerni köz ögüne tutalar. Onıñ içün aytayım da, çeşit yolları bar, amma eñ, eñ müim, sen bu Rusiyenen çeşit kollaboratsiya yollarını alma. Endi on sene keçti. Ayda birinci sene bazı bir şeyleri añlamazdıq, bazı bir şeyleri mında belkim Ukraina can ağırtımız bar edi. Er kes siyasetçi olmaz, bazı bir şeyleri beklerdik. Amma şimdi endi on sene keçti. Endi er kes er şeyni bile, yapqan adımları endi, nasıl deyler, osoznanno. Añladıñ? Ya, mına siziñ fikiriñizce, keçenleri Ukraina ordusınıñ, Ukraina istihbaratınıñ, daa doğrusı aytacaq olsaq, muvafaqiyetli bir operatsiyası kerçekleşti ve neticede Rusiyeniñ nevbetteki balaban çıqarma gemisi Tsezar Kunikov ücümge oğradı ve Alupka yaqınlarında batırıldı. Bilesiñiz, soñki beş ay içersinde bu endi batırılğan dörtünci böyle balaban gemi oldı ve bu aqiqaten de büyük bir muvafaqiyettir. Mına buzlarnı köz ögünde tutulğanımızda, siziñ fikiriñizce, bu sene Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına ümüt barmı? Gülsüm, bugün men endi bir seneden çoq, bir buçuq sene söyleyim. Qurtarmanıñ Qırımın qurtarmaq ve boşatmaq, bu çeşit yollar. Qırımın qurtarmaq, bu demek öyle bir usullar yaratma, ve bu gemi kibik, ya da topraqlar, bizim topraqlarımızda bazı bir toplumları, askerleri yandırmaq, ya da olarnıñ bu ştablarını yandırmaq, ya da yavaş-yavaş, men bellesem, endi bu köpürge kelip çıqamız. Odır qurtarmaq. Ne içün qurtarmaq? Bular, bular er, er, eger bir yerde özü kötlerini qıldırtmasalar, denizde yunıpmasalar, eger nahalâv bir şeyler olmasa, olar eger öz, olarnıñ yaşayış, canına bir taraftan zarar kelecek olsa, olar o yerini bıraqaylar. Ebet, bir serıy zona olacaq, o endi Qırım, Qırım o bir serıy zona. Amma bizimkiler içün, bizim millet içün serıy zona olsun, amma bu azat, nasıl, bu, bular, bularğa komfort olmasın, bu ayvanlarğa. İşte onı yapmaya bizim imkânlarımız bar. Kirmege Qırımğa bugünden o qadar imkânımız yoq. Azırlıq bar. Elbette, onıñ er etapı bar. Birinci, şimdi er kesge belli, partnörlarımıza da, mındaki siyasetçilerimize de, askerlerimize de, generallarımıza da, er kesge belli, bu Avdeyevka kibi durumlar daa çoq olacaqlar, anda çoq aslı öyle Avdeyevkalar, bütün Bahmut, bugün Avdeyevka, yarın Drujkivka olur, soñ Konstantinovka, anda er Kramatorsk, Kramatorsk ola bilir. Ne içün degende, anda sıñır yaqın. Anda kerekmey, anda olarnıñ imkânı çoq. A mında yoq. Onıñ içün er kes bunı añlay. Anda on sene cenk devam ete bilir, a burada, Qırımda, bu ayvanıñ a o yine, yinesi Qırımda. Eger partnörlarımız, biz epimiz bir, bir yolda turamız, bu ayvanı yoq etmeye dünyadan. Demek, onıñ yinesi Qırımda. Onıñ içün Qırımğa daa çoq diqqat olacaq. Yani, siziñ fikriñizce, bu arbiy taraftan Qırımnıñ bu arbiy operatsiyalar neticesinde izolâtsiya etilmesi, kirilmesi, misal, bu şarqiy taraftan yapılğan operatsiyalardan daa qolaymı ola bile? Çünki Qırımnıñ geografik vaziyeti tamamen farqlı. Qolay dep macañ effektiv. Qolay degil. Onda özü usulları bar, onda da bayağı uzaq. Onıñ içün onıñ effektiv, qolay dep bir kimse demez qolay dep. Şimdi biz Rusiyeniñ gemilerini, balaban çıqarma gemilerini uramız. Siziñ fikiriñizce, buna Rusiyeniñ cevapları nasıl ola bile? Beklemek kerekmi, misal olaraq, çünki olar er daim böyle şiddetli operatsiyalardan soñra Ukrainağa kütleviy roket saldırılarını yapalar. Yapqanlarından çoq endi olmaz. Amma böyle bir gemi patlatsañ, anda bir buçuq, üç milliard dollar etrafında kete. Bu para taraftan. Ekinci taraftan, öyle geminiñ yanından yapmaq on, on, on eki yıl keçe. Üçünciden, ebet, eñ esas bu simvol, simvolik olaraq dağıla. Aqlıña bar da, Nepobedimıy russkiy Çernomorskiy flot filan tüken. Endi buhtalarda olar yoq. Endi tırışalar açıq deñizden yaqınca kelmeye, Farosqa, Aqyarğa. Endi buhtalarğa kirmey. Ne içün degende, buhtalardan çıqtılar, sebebi biz endi toçno barıp anda yandıramız. Aynı zamanda, demek, Qırımda Rusiyeniñ arbiy noqtalarınıñ yerleşilüvi ile bağlı çeşit türlü haberlerni Telegram kanalında ve farqlı içtimaiy ağlarda Qırımdan bazı insanlar bildireler. Ve bu insanlarnıñ bazıları özüni partizanlar dep adlandırıla ve bilesiñizdir, böyle Ateş partizanlar degen areketi bar. Asıl da ismi Ateş qoyğanları qırımtatar bir ismi olğanı meraqlı ve bu, demek, areketniñ Atta idarecilerinden biri özüne Eldar dep ayta ve atta böyle videolar bile yayınlaylar. Rusiyeniñ areket etkenleri, ne yerde vagonları, silâhları turğanı ile bağlı açıq Telegram kanalda bar ki, anda biñlerce taqipçileri de mevcut. Mına siz bu kibi areketlerniñ Qırımda kerçekten faal olğanını ve belki de Ukraina istihbaratınıñ bir leyhası olğanına işanasıñızmı ya da aksine ola bile? Yani bu insanlar bu direniş quvetini Qırımda idare ete bilemi? Bilmegen işimize yoqtır demeye aqqımız yoq. Ebet. Yarın, yarın Bağçasaray olur, Aqmescit olur, daa bir şey olur, öyle adlandırırlar. Amma partizan degende, onıñ içün eñ müim bu Askerlerniñ yerlerin, askerlerin davranması, işte o malümatları er zaman olar bizim arbiylerge yollaylar. Quru qırımtatarlar degil. Ve bu bizim içün... Ben çoq aytmaycam. E, añladım. Men añladım, siz bir şey bilesiz, amma aytmaysıñız. Amma bu bizge fayda ketirecek olsa, okey, iç bir problem degil. Cebege öyle olsa keteyik. Siz de cebeniñ bir çoq yerlerine zaten barğanıñıznı qayd ettiñiz ve atta artıq Avdeyevkanı bile aytıp keçtiñiz. Budanov keçenleri intervyü berdi Ahtem ağa ve bu intervyüsında dedi ki, aqaten de böyle uzun bir cenk devam ete ve er angi bir böyle kreativ tehnologiyalar bu uzun cenkniñ müddetini toqtatması neredeyse imkânsız. O sebepten eki taraflar şimdi şiddetli bir şekilde cenkleşe ve böyle pozitsion bir cenkke artıq çevirildi. Em biz taraftan, em olar taraftan, em biz azırlıq köremiz, em olar azırlıq köre ve ilâhre. Ve böyle küçler Ne bu, ne bu taraf, ne diger taraf böyle büyük strategik bir qazanç, bir zafer elde etip olamay. Siz bu vaziyetke nasıl qıymet kesensiñiz, cenkteki şimdi vaziyetke? Çünki er alda bu adiseler Qırımğa da ve Ukrainanıñ nevbetteki areketlerine de tesir etecek. Doğrusını aytqanda, ekide bir şaşayım men. Nege? Sen eñ büyük razvedkasınıñ başlığısıñ. Bu seniñ işiñ degil çıqıp cemaatqa söylemege. Anda bar diger departamentler, diger analitikler, olar bileler ne qadar informatsiya vermege mümkün. Onıñ içün bu işlerge men şaşayım. Yarın yana olmaycaq onıñ aytqanı. O ne aytacaq? Printsipnen betime kirseler, o yağmur tartacaq. Bu seniñ işiñ degil aslı. Aslı men şaşayım. Podolâk çıqa. Bir kesek, endi doğrusını aytqanda, o rukovodstvo deystvuet degen kibi laf ete. Bellersiñ, o bir generaldır, stavkada çalışa. Aledan bir dane tehnolog bala aske öz ömrüne körmedi ne cenkin, ne küreşin devletler içün, devlet içün, millet içün. Aslı da çoq seneler bu küreşke qarşı tehnologiyalar yapıp, bu cemaat küreşine, millet küreşine yahşı tehnologiyalarnı qullanırdı da Yanukoviç zamanında. Onıñ içün men bu işlerge deyim, er kes özü işini yapsın. Bizde var kimge söyleme. Olar neçün, neçün çıqmay bu ministr oborona i söylemey soñunda? Neçün Sirskiy çıqmay evelden, Zalujnıy çıqmazdı? Neçün bu cenknen alâqası olmağan insanlar er zaman özü fikirleri ayta, soñ boq aşaylar, a soñ bu şeyler çiy var çiy askerlerimiz. Bizim askerler bir denesi deme, demedi, mı v Yalte budem pit kofe, mı, znaçit, etot, Moskvu vozmem. Askerlerimiz öyle laf etmey. Yavaşçıqnen planlarını yapa, bir kimsa söylemey. E men bellesem, bu al ispanskiy sorum deyler. Sen boq yapasıñ, a men utanam. Amma diger taraftan insanlar olıp bitkenleri aqta malümatlarğa saip olmalı da, yani bilmeli eñ azından ne olğanı. Ay yalan dese, başqa mesele, amma aqatlarnı söylese bunda yaman ne ne bar? Gülsum, aqat olsun da, amma söylemesin, onıñ vazifesi degil, eto glavnıy razvedçik stranı, ne ego parafiya eto, hodit i rasskazıvat, añlaysıñ? Vot, soñ söyleyim da, onıñ yeri qayda ne aytma pek çoq. Qonuşma partnörlarımıznen, çoq imkânlar bar. Bu siyasetni tıqıp oturma deycem da. Seniñ vaziyetiñ başqa, vazifeñ başqa. Amma işte öyledir da. Siziñ fikiriñizce, Zalujnıynıñ de vazifeden çıqarılması, bu artıq siyasetke kirişmege başlağanınen bağlımı? Ebet, bu da bar, amma soñki sefer qonuşqanda menden çoq soradılar, men dedim, o çoq böyle bir sabırnen cevap berdi. Demek, onda agressiya yoq, demek, özü-özü içün öyle bir pay, bir pay pıçtı o. Onıñ içün insan öyle, öyle durumda olsa, bunı çoq uzatıp, uzatıp tutmağa mümkün degil. Ne qadar bu, ebet, insan haske bizge asıl da ümüt berdi, Ukraina cemaatına işanç berdi, ruslarnı urma mümkün, yoq etme mümkün. Onı bu eki seneden soñ alıp deñiştirme, men bellesem, aşıqtılar, amma olar bu Verhovnıy. Onıñ vazifesi. Kimni qoydı, naz olacaq, onı baqar. Ya mına şimdi Ukraina Baş komutanlıq vazifesine Sırskiy keldi. O da işte bütün ömür yıllar devamında bu işke özüniñ ömrüni bergen ve Zelenskiyniñ aytqanına köre, Kiyev ve Harkivniñ işğalden qurtarıluvında, demek, büyük bir rol oynağan kişidir bu. Siz şahsen tanıysıñızmı ve bu kişiniñ idareciliginden ne bekleysiñiz? Men çoq qatnap, çoq diñleyim bu frontta. Men bilem, şto bu eñ ağır künleri quru Zalujnıy degil, quru Sirskiy degil, onlarca bu bizim generallarımız özü vazifelerini yahşı becere. Ukrainada bizde de er zaman bütün yutuqları bir insannen bağlay. Yutturıqlarımıznı da bir insannen bağlay. Öyle mümkün degil. Nasıl Sirskiy olacaq? Çeşit laflar bar, amma evelde de Zalujnıynı prezident teklif etken edi. Cenkten evel. Baqarıq. Ne sorayım sana? Doğru degil dep sorasañ, men aytırım, men, men misal doğru dep saymayım. Amma nasıl men öyle sayayım, saymayım, men asker degilim. Siyaset taraftan alğanda, ya yarın belkim Zalujnıy bir yerde faydalı olur bu akimiyette, soñ men ne söyleycem? Amma er alda Zalujnıy ğayet böyle tolerant ve ğayet sakin bir şekilde maqamını digerine berdi ve Zelenskiynen olar çoq böyle güzel ve tatlı bir şekilde ayrıldılar dep aytmağa mümkün. Ve mında, mence, er kes Zalujnıynen bundan evel sizlerniñ körüşkenini Kördi, demek, anda qalpaq ediye etildi, anda mudafaa nazirimiz, liderimiz, siz ve Zalujnıy böyle bir toplantı yaptıñız ve bu da bir şekilde böyle farqlı konspirologik teoriyalarğa yol açtı desek. Yoq, o konspirologiya degildir. Yani qırımtatarlarnıñ küçüni köstergen teoriyalarğa. Çoqtan Zalujnıy ve Rustemniñ arasında bazı bir küçler qava kibi körsetme istediler araları. A biz bilerdik, olarnıñ araları pek iyidir. Ya da özümiz baraq, ya da o kelsin dep öyle bir qonuşırdıq. İşte, inşallah, keldi özü. Meclis o Ukraina içün, dünya içün öyle bir avtoritet bir strukturadır. Ve bir biz er zaman yahşılıqqa yahşı deyik, yaraman yapqan işlerge yaramay deyik. Ortadaki işlerge biz deyik baqa. Eñ, eñ esas biz bir zaman oynamazdıq. Biz açıqnen Ukrainanıñ tarafında turamız, eñ, eñ qıyın yılları işimde turamız. Onıñ içün bizim avtoritetimiz em Ukrainada bar, em tışta. Zalujnıñ kelgeni, men bellesem, birden bu kerekmegen laflarnı Rustemniñ arasında, Rustemnen Zalujnıñ arasında, bizlernen birden kesti. Mantıqlı. Mına. Tış siyaset aqqında öyle olsa keliñiz laf eteyik, çünki sizler de bir çoq insanlarnen körüşüvler kerçekleştiresiñiz, hususan bu bizim ittifaqdaşlarımız farqlı ülkelerden ve ilâhre ve ziyaretler yapasıñız farqlı ülkelerge. Şimdi soñki vaqıtları eñ çoq laf etilgen mesele ve atta farqlı dünya medialarında bile, misal olaraq men Türkiye medialarını taqip etem, sanki dersiñ, demek Batı, yani ğarbiy ülkeleri artıq Ukrainağa yeterlice silâh bermeyler, Ve artıq olar da bu cenkte Ukrayinanıñ zafer qazanacağına işançını aman-aman coymağa başladılar degen böyle ibareler artıq qullanıla. Ve bu silâhlarnıñ kelmesi ile alâqalı problemlerniñ olğanını artıq Ukrayina devlet temsilcileri de zaten tasdıqladı ve keçenleri Kongress Ukrayinağa berilecek destek ile bağlı qarar qabul etip olamaması da bunı daa bir kere köstere. Siziñ fikiriñizce, ne içün bu böyle ola ve bu nasıl etip bizge tesir ete? Dünya quru Ukrainanen oğraşmay. Dünyada çeşit protsessler kete. Böyle bir ola bilir ve bugünki cemaat, bu institutlar da değişe, liderler de değişe. Liderlerin printsipleri değişe özü devletniñ içinde. Öyle işlerge şaşmacañ, şaşıp qalmacañ, özü işiñ devam etecek. Birinci bizde, birinci bizge kerek bu cenkniñ ğalebesi. Birinci bizge kerek bu bizim Ukrainanı qurtarmaq. Eger de zorluqlar körsek, bizde de potentsial az degil. Amma elbette, potentsialnıñ fiyatı bar. Eger de yardım olsa, İmkânlarımız çoqtır. O qadar adam ölmeycek, askerlerimiz. Amma beklemeye, bütün dünya öz işlerini şimdi taşlacaq da, er kes quru Ukrainanen oğraşacaq, yalan. Er kesniñ devletiniñ içinde özü siyaset küçleri bar. Ebet, biz nervalanamız, biz, biz begenmeyik, amma onıñ yolları qıdırmağa kerek. A o, printsessa kibi can ağırıp da çevirilip çetke, vse plohiye, vse vinovatые deme olmaz. Ne içün degende, Amerika o büyük devlet, bütün dünyanı baqqan devlet. Onıñ içün bugün işte respublikanetslernen demokratlarnıñ arasına keskin bazı bir şeyler çıqtı. Eger de sen bunı istemesediñ, Bir sene evel başlağaydım, qaçandan demokratlarnıñ pozitsiyaları quvetli edi. Demek, diplomatiyamız, yazıq ki, kerek derecede çalışmadı, men öyle sayam. Avropa şimdi tırışa, Avropanıñ bir qaç devleti, Amerika, Frantsiya, Germaniya, Frantsiya, Almaniya. Olar içün bu pauzanı toldurmağa tırışalar, amma olarnıñ bu qadar imkânı yoq Amerikanıñ kibi. Şunıñ içün men bellesem, er şey inşallah yerine kelir, amma böyle pauzalar çıqqanda sen özüñ eki sene cenkte ne yaptıñ? Üç sene cenkten evel ne yaptıñ? Ya betimize ura-ura qoyalar da, bu da doğru da. Ondan da saqlanıpmaysıñ da. A bugün biz epimiz özümizniñ alımıznı bıraqmaz deyik Amerika. Vot mı защищаем европейские ценности, они как-то жили без нас. Самые тяжелые такие. Закрылись от Советского Союза и жили. Öyle, öyle mümkün degil caillik körsetmege. Yahşı düşünmek kerek. Amma inşallah bu şeyler er yerine kelir. Bu pauza bizge kelişmey. Bizim imkânlarımız artmay. Ebet. Amma onı da düşünmek kerektir. Bütün dünya bilerdi, şu Amerikada bu sene, keçken sene bütün davalar bizden kvitin ayında anda oldıq, biz duydıq onı. Neçün, ne sebepten qalğanları bizim diplomatlarımız duymadı onı. Men mında kelip söylegende, Amerikada vaziyet ağırlaşa. Olarda respublikantsler ayaqqa tura. Onıñ içün çalışmaq kerek degende, vse ravno vse ravno dadut derdiler. Da, soñ berdiler, amma babah keldi küz ve birden er şey toqtadı. Ya siziñ fikiriñizce bu neden sebep, İsrail-Filistin cenki bir de bir şekilde tesir ettimi, er kesniñ aytqanı kibi? İsrailniñ özü interesi bar. Olar alâdan bağlarını Rossiyanen de öyle qoparmadılar. 100% kesip atmaylar. Amerikada da olarnıñ lobbileri büyük. Olar özü vaziyetniñ işlerini yaparlar. Amma degende, işte, İsrailge bütün diqqat kitti de Amerikada, amma bizim qaldırdılar, olarnıñ imkânları o qadar yoq demey yañlış. Nedir o İsrail? Nedir o andaki cenk bizge baqqanda? Onıñ içün mesele onda degil. Ya nede? Qaçan sen qaç sene söyleysiñ, mı şapku ne zakidaem degende, sen çare veriysiñ, onıñ etrafında orospuh yapma, bu bizim duşmanlarnı. Anda da bar Rossiya baqqan, yahşı baqqan deputatlar, kongressmenler, senatorlar. Bar, ebet. Anda, anda da bar büyük, büyük biznes paralar. Onıñ içün sen özüñ milletine mında yalan aytıp saqlaysıñ eki seneden berli. Ne qadar insanlar öldi, ne qadar yaralandı. Amerika er şeyni bile. Sen ne olarnen öyle oynaysıñ? Bunı da düşüneceñ. Amma o yıfaqtır. Usul. Dan çoq şeyler bar. Para aqqında, sen bücetten paraları, demek bizge Amerika er şeyni qapata, a sen öz bücetindeki olğan paralarnı ya yollar yapasıñ, ya daa bir orospuh yapasıñ, ya daa bir şeyler yapasıñ, güller saçasıñ. Bunı ne körmeyler? Düşüneceñ da, anda sersemler yoq. Ebet, ne yazıq ki, bu yolsuzlıq Ukrainada meşur bir problem. Amma diger taraftan men şunı körem, ne qadar bu uzatılğance, Ukrainağa silâh berilmesi, bu destek berilmesi uzatılğance, bu bizge kelişmey, amma Rusiyeniñ faydasına. Çünki olar bu müddet içerisinde yañıdan quvetlerini ve küçlerini toplamağa tırışalar, dep ayta bir çoq analitikler ve atta roketlerni yañıdan istisal eteler, quralar qullanmaq içün Ukrainağa qarşı. Ve böyle bir fikir bar, siziñ bu mesele etrafında tüşünceleriñizni eşitmege isteyim, Rusiye Amerika Birleşken Devletleriniñ prezident seçimlerini bekley ve onıñ içün bu prezident seçimlerine qadar cenkni uzatmaq daa faydalı. Ve Putin atta bu yañı idarenen añlaşmağa bile azır Ukraina üzerinde ve bunıñ mesajları Taker Karlsonnen yapqan intervyüsında bile böyle qısqadan cümleler arasında eşitildi. Bu aqta ne tüşünesiz? Bazı bir geopolitik meseleleri qoyğanda, anda o qadar böyle Qolay degil, Amerika ayttı, sen yaptıñ. Mına İsrail'e söyledim, Amerika qaç, qaç aydan berli dey, toqta endi, İsrail dey, yoq, men özü planlarım baqacam. Ukrainanıñ da özü planlarını baqmaq içün imkânlarını yaratmaq kerek. Bizde başlaylar. Mına şimdi Tramp kelse olur, Bayden kelgende, Tramp ketkende, Allağa şükür. Bu cemaat ayta bilir öyle şeylerni. Sen Sen devlet institutsiyaları olıp, diplomat olıp, sen er şeyni baqmağa borçlısıñ. Misal, bir buçuq sene Rustem Kemezde. Sen bir kere eşittiñmi, bir yerde fortifikatsionnıy soorujeniye dep qurulğanın? Eşitmediñ. Endi er kün eşitemiz. Kim saña bermedi? Sen ne hıyarım 17 kümüşten yımırta alıp da, bugün dünki Ukrainanıñ duşmanın Liyevin tutıp, sağa kim imkân bermedi daa bir sene evel onı tutma, hapishane bıraqma? Ya daa o daa nifaq bir yolu, nifaq bir bilgenimiz. Kim sana bermedi bir buçuq sene, misal, Harkov olsun, Sumı olsun, Çernigov olsun, o taraflarnıñ fortifikatsionnıy. Soorujeniyalar yapıp da o taraftan, mına bu Nayevni aytalar, er kün bizge çıqıp söylerdi, Здесь мы всё сделали, отсюда враг не пойдет. Öyle degil. Bizde minalar yoq, gerçi bar, pek az. Onıñ içün bu şeylerni bir buçuq sene yapmaq kerektir. Ya seniñ partnörlarıñ bu şeyni körse, soñ ne söyleycek? Mına endi başladıq yapmağa, Zaporojyada ve aytqan yerlerimde. O, o, bilesiñmi, men de bu taraftan spetsialist degil, men Podolâk kibi çıqıp da er zaman başıma kelgenini söylemeyim, amma men başta sorayım, başta ögrenem, bu ne farqı bar, ne içün evelden yapılmadı, ne bugün bere bu fortifikatsionnıy soorujeniye, bugün endi, mına eki ay evel endi prezident çıqıp söyledi. Ministerstvo oboronınıñ teklifini. Mı budem stroit fortifikatsionnıy soorujeniye dep. Ya toqta, bir buçuq sene ne yaptıñ? Demek, böyle şeyler bar, Gülsüm. Partnörlarnen çalışmaq içün partnörlar özü parasını bere. Ebet, men saña doğrusını aytayım. Olar Rossiyanı on, on beş senede yoq eterler. Şimdi quru silâh da mesele degil. Bugün pek çoq ekonomik rıçakları bar. Öyle oldı, Ukrainanıñ başına kelip çıqtı. Demek, sen partnörlarıñnen çalışqanda, sen bil ki, sen açıq söyle, naz evelden söylerdiñ, eto naş dolg, bu bizim vazifemiz. Biz ölgencez turacamız, bizim başqa yolumız yoq. A sen er zaman bir söz aytasıñ, ekinci sözüni başlaysıñ olarnı qabatlamağa. Yani men añladım, siz deysiñiz ki, eger bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız bizge destek berecek olsa, para, silâh ve ilâhre, olar er alda bu paranıñ qayda ketecegini bilmesi kerek ve bu paranıñ doğru bir şekilde qullanılacağına dair güvenmesi ve buna işanmaları kerek. Eger ki, misal olaraq, bu berilgen bütün yardımları bazı mındaki idarede olğan insanlar suistimal etse, yañı yañlış şekilde qullansa ve ya doğru menecerlik tarafından qullanmasa, elbette ki, ittifaqdaşlar da bu yardımnı kese bile. Sen doğru söyleysiñ, Gülsüm. Amma ministr oborony Rustem Umerov Bu bazı bir hırhızlıqları toqtatıp, soñ SBUnıñ eline berip, bermeycez. Ya olar qaç sene hırhızlap oturdılar. Ebet. Niçün er kes Rustemni bekledi? Endi olarnı Lvov olsun, Kiyevde olsun, endi olarnı qapatıylar. Endi biz epimiz bilemiz, bular eki sene dan cenk başlamazdan endi yanvar ayından başlap o qadar milliardlar kontraktlar yapıp hırsızlıqnen oğraşqan. Demek, şimdi endi başqa taraflarını baqmaq kerek olsa, yana qıdıracañ böyle Rustemge oşağan insanı qoyacañ, soñ anda da dünyanıñ şeyini köreceñ, ya prezident nege, prezidentniñ komandası nege? Onıñ içün bu milletke er zaman deyler, men bir qaç kere efirde oldım bu aftada, tikaran nervalandım. Ne, ne stavte nam prikladom İzrail dedim. Ukrainci na ves svit pokazali, naskilki voni sproможні сьогодні в такої війні показувати свій дух, свою спроможність захищати свою батьківщину і звалити це чудовище Росію. Sen öyle milletiñ bar, Gülsüm. Öyle, blin, şaşıp qalasıñ. O, yahşı, şimdi cenk başlamadı da. Yigirmi, 91-nci seneden, 89-ncı seneden başlap bu millet bu devleti kötere. Demek, sen eñ işançı resursıñ bar, bu millet. A sen qoyasıñ bazı bir ayvanlarnı, soñ deysiñ, ya ж думал, что oni porâdoçnıye budut. Yahşı bilsin. İnşallah, er, inşallah, men, men milletke işanam, Ukraina milletine. Sen köresiñmi, men olarnen yürem. Mında Kiyevde olsañ, başıñ başlay ağırma, bu. Olarnıñ yaşayışı ayrı mında. A soñ aylanam, çıqam, kitem. Zaporojye olsun, Harkov, bu Drujkovka, bu Konstantinovka, o taraflarda yürem. Olarnen beraber olarnıñ bu pozitsiyalarda oturam. Bütün gece bir kere plov da yapıp berdim. Er kes Er kesniñ olarnıñ içinden sıcağı çıqa. Mında kelseñ birini körseñ bile, er kesniñ pretenziyaları bar. Al avtomat, ket. Onıñ içün men olarğa işanam. Olarnen beraber Qırımğa kirecem, inşallah. Yani siz de avtomat almağa azırsıñız? Men asıl da saña söyleyim, Men bilem ki, biz bunı alacamız, Gülsüm. Nasıl sen belleysiñ? Men üç sene oturdım anda türmede, er, er kesden meni belki bazı bir deli de tapsaydı. Men şimdi Qırımda kirgende, Qırımnıñ yanına yaqınlaşqanda, men oturacam aberde de bilem. Soñ kirsem Qırımğa, milletke deycem, men mına bu qadar yıllar çalıştım, bir şeyler yaptım. A? Sen, sen öyle bellisiñ, men öyle yaparım. Men öyle yapacaq olsam, çoq. Lâyıqtır, lâyıqtır, çünki Qırım mücadelesinde, menimce, daa çoq insanlar çıqacaqlar Vatannı qorçalamaq içün. Ebet. Qırımtatarlarnıñ miqdarı o an daa çoq olacaq. Belli, begengen, belli, begengen, işanğan insanların birinci sıralarda körse, yüz biñlernen millet yollarğa çıqar. Şübesiz. Men Men ümüt etem ki, bu qadar senelerde iç olmağanda tikaran ürmet qazandım öz milletimden. Onıñ içün men içün bu kelecek, kelecek, asıl men kelecegim bu Qırım. Onıñ içün ebet alacam, ebet ketecem. Semetdeşlernen körüşecem. İnşallah, aqiqaten de bu yol ve bu mücadele Ölsem de Qırımda meni kömsinler de. Kiyevde degil, Qırımda kömsinler. Qırımda da soñ kelip mezarlığına eki-üç kere dua oqusılar, işte seniñ yoluñ bikâr keçmedi, bedava keçmedi. Çoq sağ oluñız, Ahtem ağa. Büyükten-büyük teşekkürler bu sözleriñiz içün ve yayınlar içün suallerime cevap bergeniñiz içün teşekkürler. Körüşkence. Sağ oluñız. Milliy Meclis reis muavini ve Ukraina millet vekili Ahtem ağa Çiygoz bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Aqiqaten de körüne ki, Qırım mücadelesi tek şimdi başlay. daa faal başlay. Bu yıl Qırım işğaliniñ onuncı yılı tola ve bu sene bundan evel iç olmağan saldırılar, iç olmağan ücümler Ukraina Silâlı Quvetleri tarafından Rusiyeniñ Qırımda yerleşken arbiy bazalarına, Qara deñiz donanmasına bu saldırılar kerçekleştirile. Ve bu demek ola ki, Ukraina bundan evel aytqanı diplomatik şekilde Qırımnıñ qaytarıluvı variantına artıq arbiy variantnı da qoştı ve körünişke köre, bu arbiy variant daa çoq mümkün ve onıñ kerçekleşmesi ihtimalı daa yüksek. Çünki bu kerçekleşüvni biz artıq şimdi köremiz. Demek istegenim, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvını istesek, Qırımda aqiqiy say Qırımnıñ aqiqiy saipleri olaraq anda aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilüvini istesek, bu topraqqa aq saip olğanımıznı daa bir kere belirtsek, elbette ki, atalarımıznıñ da evelden bu künge qadar yapqanı mücadele, yapqanı cenk, yapqanı bütün çatışmalar boş yerge degildir. Ve bizim de vazifemiz bularnı, menim fikirimce, devam ettirmek. Men demeyim ki, er kes silâh almalı, tüfek almalı. Cenkte er angi bir birimizniñ yapqan faaliyetleri çeşit türlü saalarda, em informatsion saada, em siyasiy saada, em diplomatik saada, em de arbiy saada, müimdir. Ve bazı yerlerde işğalcilernen işbirlik etmemek bile bu qaramanlıqtır, dep tüşünem. O sebepten bu on yıl içerisinde yüzüni saqlağan qırımtatar halqı şeref ne olğanını, menim fikirimce, bütün dünyağa kösterdi ve halq içün, millet içün, Vatan içün mücadele ne demek olğanını da kösterecektir. Sayğı arqadaşlar, biz ise bu kibi programmalarımıznı, elbette ki, devam etecekmiz. Artıq er kün bu kibi programmalarnı yapmağa tırışacaqmız. Men ve meslekdeşim Ayder bey Mujdabayev çeşit türlü musafirler ile soñki haberlerni muzakere etecek. Tatil künlerinde sizlerge sakin tatil künleri tileymiz ve bir soñraki aftada yayınlarda körüşkence.